Isoro dohami ima dongas sahutamu STM sehati torok dohami dipatuduhami do holong di roham nami tuhamu jala ro dohami tu pesta ni buruta oleh ate matutu dohonon nami tutu atta peringkat basani di haroro nami di son adong do dibuat kami ima ulos nagajak si torok tabut uloson lomang ulos ibadah muna don asal asma rohamu naman jalo senang rohamu na dok mamakai yang guna mangulos itu di muna do tuhat tema totong ma diulos itu tuhat tei daging dok ton di muna arian nang botari saksong ni pe dibuat kami do ima tersongo perbuat dipir anggaran dasar naung hita sepakati di bungatta jadi di son lasma rohamuna menjalo sonang rohamuna dok mamake sigada dua urat ni burung sada dari pasat tami tuhatta matotong namang goki pasu jadi tuhamu buru nami dohonon nami masautik tuhamu senggiak ma berita gabe jala berita horas si begon nami tujuh lanot siak kedua saya itu tio nama songon mata dimual turundang nama songo bulan tutuyurna song mata nyari rumah tangga muna tujuh lan narion si lehon muna si jalo muna si mata martua debata giring-giring matugos takos tu urat ni sikoru saya di rumah mangiring-iring anak mabu habaji muna buru masih bodut tuhat tamatotong nama masuk oras ma dihita saluna tebay mau sih iya tapuji ma tuhatta ala nindingkan di biasana nasi totong mangaramutihan terlebih dihita saluhuna kami nama katanon dari seksi para redor nakaning CBPH terlebih dia manggir sangate Omma hita STM sehati nyan mulu bilang-bilangan di STM ta naroon satu ngada biraon dang buk satu ngona teh sapartolu don STM sehati alai merhite pangido muna do songde dipakai teh muna tu di parana tos ida teh di tatorupi hami doi jala merhite emma dilasni roha munai do tami tong merlasni roha di baga sasa dario mulu tuk pisonon di haronami dihamu leku itu ulilas maroha muna teh bahkan nakaning ngarung macalak kamu teh atau naneng pasatu nulus nuna sida ale-ala ni partikian aka halangan nakanauli di jalang doha muna kaningan nasongoni ma dihamu buru nami teh pengantin ingatlah itu mang tangadong do berak yang nama doko kata tuha muna sejarah di dalam hidup kalian ini pada hari ini hari yang baik sama kalian mulai berak kami nakaning tepuro dan tepulasari gulap nak stokin apa itu kalian harus ingat ternyata songkop di kamu nakaningan apa yang ada kok nakaning si bahut aik gabus lebih cepat lebih bagus apa kenyataannya di kamu do songkop silas niroha ima merite ulang tahun itu kan jadi songkop ingat itu buru sejarah ini sama kalian jadi songkop maraya gapang mana sudah ditebak duna hona mudah-mudahan mah dia karena mangiut kapino parmuna digeleng muna sama lahirnya ya berua itu doa kami dari ST jadi saat mana uli saat mana denggan sudah hata nauli sakar tulang menon seluet na toropon di sahapot debatama atau kamu tidak berudah di sahapot debatama tunga-tunga ni keluarga muna jadi honon namanya tuh hamuna alaon kamu kan si malungut do aledang dong lalu misa kamu daw alana nama kataon partarutung dong silidung jadi kodong onok kuro tuh kamu tuh rura silidung mah tu garu-garu ni si paholon saya itu mana muna 10 dong baru muna 10 bitu hemat itu ayo dong luar biasa dok ingat itu ima tengeng nami ayo dong jadi mulutuk pisong ni hata nami ate gawe mekila bah ala nilas ni rohan nami do yate dah ayo lo makin na sila juang lo mak si babaw nate
Manang atusi de amu alak kaboru. Basa tusi mamu dapok kapar saulian. Bitang mana muris obun na somorop. Anak pehamu tung riris. Boru betuk toro. Sasa ni solo ma satu tetean satu tegeras. Hubasa tami nolus naga jangon ulas naga jangon. Saya sa matu panggabian. Saya sa mana tu pangorasan.